Dayah nyoe ibarat moto. Dayah ibarat moto. Nyang mana geutanyoe teupeue moto nyoe na peuet boh ban. Nyang saboh na ban bingke. Ban bingke nyan ban sira. Kita pakai watée peureulée mantong. Peuet boh ban nyoe, nyoe umpama seksi. Seksi. Seksi pengajian, seksi jamaah, gotong royong dan humas. Moto nyoe dayah. Jadi agar moto nyoe iplueng jih lancar, ban jih harus gét memang. Jadi sangat ketergantungan moto pada ban. Ban barô, tapi hana angén siblah dikeue. Nyan han troh tajak. Ho nyang tanak jak han troh tajak. Atau hana angén siblah likot, laén gét mandum angén. Supir tapeusan dari Jakarta. Pendidikan supir di Inggris, meurumpok beasiswa lom pendidikan supir dari Presiden RI. Tapi tayue ba ban moto leumiet, moto ban leumiet tayue ba. Han troh. Ijak moto ngon pelat. Atau mandum na angén, tapi na angén ban hana stabil, angén keue brat that keue. Angén likot leumiet, nyan mumang atau mutah ureuëng di dalam. Supir han kendali setir, supir nyoe adalah pimpinan dayah. Han kendali setir. Atau ban keue leumiet. Kon hana angén leumiet, ban likot ubé-bé tamong angén tapasoe mandum, teubiet ban dalam luwa. Nyan pih han kontrol. Maka peuet boh ban nyoe harus sinergi demi mangat jeuet ijak moto. Saban, harus kerja sama. Meuseu ban keue tapeugét seksi pengajian. Ban keue. Nyoe peue tugaih seksi pengajian? Geuatur sistem pengajian nyang sesuai lagée standar dayah. Pokok jih tanyoe himmatur rijal laju. Pokok jih geutanyoe nyang seksi pengajian nyoe, lam ulée geutanyoe sistem pengajian di Durratud Daraini lagée mudi mesra atau lagée blang bladeh. Beulagée nyan, bék di seksi pengajian, hai nyoe kon lôn peugah di pengajian inoe. Kepala imam, kepala imam hana, inoe malam nyoe nyang na. Kebetulan na inoe. Bék di seksi pengajian, ingat latih meunoe, alah, ada barangkapan dah peugah, jalan, dah barang. Nyan kon himmatur rijal, nyan himmatun nisa. Nyan awak duek bak dapu makot, dan troh goe linto geukeurija. Geutanyoe seumangat teutap tinggi. Nyan masalah pengajian hana roh lé Abi. Abi supir. Hana mungken supir nyoe jih, peue keureuh, berposisi sebagai ban. Nyan hana mungken. Jadi, atur pengajian. Peue-peue kitab beuet, glah sa peue kitab beuet, glah dua peue kitab, glah lhée peue kitab. Siban sistem aneuk miet mangat mudah dimanfaat nyoe, ulang pike bak pengajian. Kemudian, humas, tapeugah lom, humas contoh. Jih harus taevaluasi humas. Dalam thon nyoe padub goe na ka seumayang manyét. Nyang geupakèk ureuëng dayah. Meunyoe le ureuëng meuninggai di Bireuen Rayeuk, lagée doa bék le cit. Le ureuëng meuninggai di Bireuen Rayeuk, meusigoe awak dayah hana keunong, nyan beurati bék ilée keu ureuëng udeb, meukeuseumayang ureuëng maté hana jicaya lé ureuëng. Bék ilée dong keu ureuëng udeb, mi keu ureuëng maté hana jicaya. Padahai iéleumé dum, pakon hana dipercaya? Berarti ini humasnya kurang senyum. Humas hubungan dengan masyarakat. Geutanyoe talobi, talobi, tameungon ngon masyarakat, keluhan masyarakat tentang agama, geutanyoe nyang hadapi. Ban geupeugah lé masyarakat, "Peue gawat rumoh jih?" Kiban gawat. Sangkai tamong awak aliran sesat jak mubeut na. Oh, peue kita ibeut? Hana teupeu. Pokok jih nyan awak nyan ka mulai lewat nyoe teumayang keu timu kali keu barat. Kai pukek punggong. Kali hadap kiblat. Nyan geutanyoe humas berarti kana tugas baru untuk membendung masyarakat atau mengajak masyarakat beramé u dayah sebagai benteng pertahanan. Nyan humas. Kadang cit ukeue teungku payah tajaga. Kadang. Kadang troh bak saboh masa ukeue teungku ka payah takawal kadang. Karena aliran sesat nyoe ka bermacam-macam dan mandum aliran nyan sepakat untuk poh teungku. Wahabi nyan, nyan target poh teungku. Dituléh bak Facebook Wahabi bahwa Abu Tumin Blang Bladeh, Abu Kuta Krueng, dituléh bahwa Abu Kuta Krueng dukun-dukun yang mengajak masyarakat untuk syirik. Nyan keu Abu Kuta, dicok foto Abu Kuta dengan rajah ié, dituléh dukun-dukun yang mengajak masyarakat untuk syirik. Target po ulama Wahabi nyan. Nan teuh Wahabi. Teuh. Iban Wahabi. Wahabi nyan, nyan nyang galak that peubidah ureuëng, peukafé ureuëng nyang ata bak roja diki, nyan Wahabi. Bék liak plong keunan bak roja droe. Jih nyan. Saboh saát singoh peureulée tajaga teungku. Nyoe humas saf terdepan tajaga teungku. Masalah di luwa teungku hana geuteupeue. Bék tapiya-piya lé nyoe. Hana peureulée, hana geuteupeue pih. Padahai luwa ka that panas ka keadaan, tapi nyoe ék tapeusteri. Nyoe bék tapeugah bak abi, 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 proposal malam, abi, abi. Beudôh. Beudôh, stres, beudôh. Puna, nyoe bék lé abi teubiet-teubiet tahu. Nyoe lôn peugah bak abi teubiet. Nyoe meunyoe teubiet abi. Alah, oh, payah bék teubiet. Nyan han deungoe gurée malam, terganggu aktivitas belajar dan mengajar. Humas harus cekatan. Setiap saat mencari informasi di luar, kiban ka perkembangan uroe nyoe tentang dayah. Di kamoe Langsa, padub-padub thon nyang ka u likot, termasuk payah jaga pimpinan dayah dari binatang-binatang yang berkeliaran di luar. Target jih pimpinan dayah. Jaga. Nyoe ukeue kadang rhot keunoe Aceh Timu, rhot keunoe Ubé Meulayeue. Nyan bék sampai geuteupeue lé pimpinan dayah, jiwa teungoh terancam. Geutanyoe peusteri di luwa. Nyan tugas humas. Beutôi. Na aneuk miet meupaké inoe dayah. Nyan humas cit. Nyan watée aneuk miet meupaké, di humas bék geucok ulée aneuk miet nyoe, geucok ulée aneuk miet jih, gantok tiga, geubalek mai bék. Nyan ide, nyan pendidikan militer mungkin. Bukan pendidikan dayah. Di dayah, watée meupaké aneuk miet, tanaseuhat, tapeugét, tapeuwa-wa. Selesai masalah. Droeneuh pih ureuëng tuha, aneuk miet meupaké keunoe dayah, bék roh droe na dijak keunoe. Meunyoe ka neujak jok aneuk keunoe keu abi atau keu kamoe nyang seumeubeuet, nyan aneuk kamoe seulama lam jeuem kamoe, kon lé aneuk droeneuh. Nyoe idroeneuh pih mantong aneuk, nyoe i kamoe pih aneuk, bak cara taupah-upah saboh aneuk. Acan cut jaroe, i keunoe tarek, keudeh tarek. Hana meurusan nyan, aneuk miet droeneuh meupaké, iwoe rumoh keumong. Paléng-paléng telepon umat mantong. Inyak lôn lé nai catok lé moto. Lé nai takat lé moto, pakon boh idong ka keumong, igoe ka gadôh sineuk. Humas geutelusuri, Peue sebenarnya jih penyebab? Rupanya hasil geutelusuri lé humas, jiék bak rumoh ureueng watèe malam. Geutakat ngon geubatèe lé po rumoh. Bèk roh droe, na ladôm teumpat balè pengajian, aneuk miet paké bikeudroe-droe, malam singoh ka troh yah geujak poh aneuk miet jih droe teuh. Woe inan troh yah aneuk miet jih, akhé buet jih hana seuleusai dua ka meupaké. Woe u rumoh lé ayah nyoe, itanyong lé peurumoh, "Pane woe bang, meunan that gob meurui-rui that?" "Hana that, cah, tinggai jih." "Man kiban, paké, paké." Na keunong droeneuh takat. Na tapi le droe keunong. Peue bangai droeneuh jeuet peuragam. Singoh ka beudôh ureueng inong po nyoe, ureueng inong po jih ka meurui-rui ôk. Habéh bak saboh gampông. Nyoe humas gagal. Artinya, bila terjadi permasalahan di dalam dayah, namun ikut campur ureueng di luar dayah menyelesaikan tanpa geulakèe bantu lé pimpinan, nyoe berarti humas gagal. Maka, sebenar jih di antara seksi nyoe nyang paleng rayeuk tugas humas, sabab berhubungan langsung dengan masyarakat. Meunan cit neueu na bakat-bakat tuan guru inoe nyang ka jeuet khutbah Jumat. Nyan bèk neupeuprôm inoe. Nyak lobi masjid-masjid. Harus tampil geutanyoe. Wahabi uroe nyoe ka duek kuasai mimbar, geutanyoe mantong peugah-peugah hanjeuet, bèk lôn, bèk lôn. Watèe jiék gob karu, watèe iyue geutanyoe han teutéh. Pajan tem berkembang geutanyoe. Lobi. Lobi masjid. Oh, gobnyan taeu meunan model. Kalon masjid ban-ban geuresmi. Kon na masjid ban-ban geuresmi nyang taseumayang Jumat, seumayang luhô dong. Tapi ya, nyang pokok jih ureueng geutanyoe harus tampil. Peue geupeugah di luwa? Geupeugah di luwa, nyoe kamoe lakèe meu'ah. Nyang lôn sampaikan nyoe lakèe meu'ah meunyoe na keukurangan, karena lôn teungoh dalam keadaan belajar. Keubeutulan, peugah bacut, lôn lakèe idin bak teungku. Peugah nan teungku lom, nyan promosi. Beuna iklan WO atau reklame. Di gob mandum inoe kana reklame. Di teungoh taeu YouTube, taeu ceuramah Ustaz Abdul Samad, lheueh ka reklame sabon lewat. Oh, ma ka tapit mata, tapit nyan lé hati. Teungoh mangat nonton, tapi tandeh ka lewat dia tanya. Ka lewat ureueng inong peubloe bak geuti. Geutanyoe reklame cit, reklame untuk kebaikan. Lobi nyan masjid-masjid. Beuna promosi, meunyoe geutanyoe gadôh taduek, uroe nyoe gob ka itamong lam rumoh geutanyoe bacut-bacut. Wahabi nyan ka lam rumoh geutanyoe bacut-bacut. Na ureueng geujak-jak bak Abi keunoe. Meusti. Na padub keuseumpatan Abi kureueng seuhat, atau itu ujeuen sehingga hana beuet. Geujak ikot ngon geujak beuet. Jak keudeh Gampông Jawa. Atau ho laén. Watèe geuwoe, nyoe hamé ka lalé dayah, ka geuanggap nyoe teumpat mendidik kader bid'ah. Nyan ban igob beuhôi. Padahai mi takira ileumèe jih. Meunyoe ngon kuih, payah ibeuet 20 thon keuh bak kuih. Haba raya-raya. Peugah haba raya. Maka igob na ipeurunoe metode dakwah. Meunyoe bak lôn deh sirgét dakwah muhadharah hana lôn jipeugét lé malam Jumat. Malam Jumat khusus Dalailul Khairat. Malam Kamis dakwah dalam lokal dikeue gurèe glah. Gurèe glah jih nyang tegur dan nyang jibahas. Meunyoe gurèe glah hana geutem kontrol watèe namiet dakwah, watèe namiet muhadharah, nyan tanggong jaweueb ngon kamoe lagèe. Nyan hana mè-mè ureueng tanyoe. Mè-mè. Watèe geukhutubah Jumat, nyang model mè-mè nyan teupet teubleuet, teupet teubleuet, nyang hana peureulèe teupeue ngon gob diban, muphom hana muphom ho. Nyang keutiga teuka. Nyan yue lé beurangkajan. Nyang model meugairah that, nyan troh sijeuem khutubah Jumat. Nyan pih gawat lom nyan. Até teubiet na kadang tak silop. Pakon han geujak lobi dakwah mulod tu keudeh. Keupeue inan geujak peugah mulod. Nyan ureueng geutanyoe. Maka karena pakon? Karena hana metode dakwah. Maka nyan tugas uma. Tugas jamaah, geukontrol aneuk miet untuk seumayang berjamaah. Bèk roh lé abi. Keupeue cit na geutanyoe ban, geutanyoe ban, ingat droeneuh ban. Bèk na ingat droeneuh ék, jeuet keu supir. Beuet ilèe mangat jeuet keu supir, bèk galak that jeuet keu supir. Nyan iplueng ureueng meudoe nomo-nomo. Nyoe supir hék that kali jih. Kontrol kaca pion wie uneuen. Oleh kaca ikeue, na kaca pion ikeue teuka-teuka. Nyan jih dua pue jih, neukontrol jeuet, lheueh droe jeuet ngon dua pue. Hék that. Oleh nyan jih beuna SIM jeuet keu supir, beuna STNK. Oleh nyan tanggong jaweueb supir rayeuk. Pentil ban harôh saban mandum. Hanjeuet beda-beda. Hanjeuet ban keue tutôp pentil warna merah. Rot deh warna kunéng, rot deh warna ijo, rot deh warna itam, hanjeuet. Nyan keurapian dan tanggong jawab seupenuhnya bak supir. Meunyoe beureumasalah ngon polisi, meuseu moto bak geuba ipot gob lé supir. Kon idrop lé polisi. Nyan lé polisi kon jak leuek ban juga, hana woe judong deh ban kali cok moto juga. Moto hana supir jeuet beserta moto ataupun SIM. Jadi, maka jih geutanyoe bèk lé galak keu supir. Ha, bèk roh lé abi kontrol jamaah. Geutanyoe harôh gigèt kontrol jamaah. Suboh geumeugö suboh. Maka jih droeneuh teungku-teungku, wali-wali murit mandum, gèt that akai ureueng dayah. Teungku-teungku dayah nyoe gèt that akai. Meunyoe i luwa lam gampông na ureueng peugah droeneuh suboh. Nah, na ureueng atau-atau pintoe droeneuh nyang peugah suboh. Hana. Meunyoe na pih neuyue, ya, iku kan. Meunyoe na. Tapi meunyoe dayah cukup bijaksana teungku. Geupeugah droeneuh seulamat bak neuraka. Oh, hai tem beudôh. Geubi ié lom, kadang-kadang cit geuyue manoe ngon ié. Mangat meugairah, sabab nyoe meunyoe taseumayang suboh hana tamanoe, nyan meunyoe jih han kontrol. Tiga-tiga dua tajok jauh ke wewen tu. Kan ada pipi-pipi sebelum itu. Ha, meunan. Jadi, nyan tugas jamaah. Gotong royong meunan cit. Nyan tugas gotong royong peugleh komplek-komplek mandum. Peugleh, nyoe alhamdulillah memang gleh. Tapi, ha, lagak lah. Ada kebetulan acara malam nyoe, hom, kagok. Ha. Nyoe mandum-mandum peuet boh bahan dan berjalan seiring, nyoe geukheun intizam. Arti intizam, terstruktur dengan rapi. Na struktur sehingga moto ka jeuet beurangkat, ka siap untuk beurangkat moto. Dayah ka siap untuk operasi. Beutôi, al-haqqu bila nizamin. Kebenaran, tapi tidak ada strukturnya. Beutôi-beutôi ya dari nyoe. Nyoe Ahlussunnah wal Jamaah ka peugah hana salah. Beutôi. Cit beutôi. Tapi hana gèt tato. Anco. Jinoe nyoe peunyakét bangsa nyoe. Payah kita peugah. Tapi lôn peugah, kita peugah sapat. Nyoe lôn sah bak droe, na teuduoe inoe bèk peugah sapat. Sineuk janji lé peugah mohan. Hah? Oh, insya Allah lah. Nyoe lôn peugah habéh. Biasa nyoe gotong royong nyang rayeuk that tugaih WC peugleh ngon bak kulah manoe. WC niet, WC ék, kulah manoe. Nyan teutateuh ureueng ganteng, keudeh lagak, keudeh tajak WC, hai dah, hai tajak. Pak itu. Oh, model muet anak toh. Jadi, nyan, jadi nyang na peugah keunoe, keubeunaran, al-haqqu bila nizam. Al-haq nyan keubeunaran, teutapi hana terorganisir deungon rapi. Yaghlibuhul batil bin nizam. Maka kebenaran ini akan terkalahkan dengan kebatilan yang terstruktur dengan rapi. Uroe nyoe Wahabi pakon lagée-lagée Wahabi nyoe kana angén seugar di Aceh. Karena awaknyan cukup rapi atô teungku nyan. Nyoe ban-ban itamong gampông geutanyoe, leumo-leumo, kaméng-kaméng, takheun barangkapeue jih hana ukoe. Undang-undang mulod ijak peue-peue itamong. Na ureuëng chik geutanyoe meuninggai ijak, nyoe phon-phon. Nyan memang ka lheueh atô lé awaknyan lagée nyan model jih, demi untuk berkembangnya akidah Wahabi. Konsep awaknyan tetap, "Walan tarda angkal Wahabiyyu hatta tattabi'a aqidatahu." Hana seunang Wahabi meunyoe hana taikot akidah awaknyan. Tapi, sidroe mantong awak Wahabi nyoe tapeurmasalahkan, trok di Jakarta jadi masalah. Maka neu, masjid nyang ka lheueh pernah icok lé Wahabi, masjid geutanyoe phon, dudoe icok lé Wahabi, dudoe tacok lom lé geutanyoe. Nyan siap-siap nyoe digugat balek, payah tateubiet mandum. Awaknyan teutap diproses nyan sampai u Jakarta. Nyan ban awaknyan, awaknyan dumpeue ka leungkap di dalam. Ureuëng peugah haba na di dalam. Ureuëng lobi na di dalam. Pakar hukum na di dalam. Dumpeue leungkap di dalam. Nyan meunyoe limong droe Wahabi lam gampông nyoe, meuteue. Nyoe hana limong kan? Hana kan? Meunyoe na limong droe Wahabi lam gampông nyoe, 5 thon keumudian, gampông nyoe ék keu Wahabi. Pakon? Karena awaknyan terorganisir. Gerakan awaknyan nyoe tetap ikot atasan. Hana maju sidroe, mundur sidroe, hana. Nyoe kheun atasan maju, maju. Nyoe kheun atasan, iem lé siat, iem. Nah, oleh karenanya, nyoe sistem seksi nyang na di Durratud Daraini Al-Aziziyah nyoe, nyoe sistem mudi mesra. Di Samalanga idéh nyang keu lagée nyoe sistem. Na seksi-seksi mantong. Pengajian lagée bunoe tadeungoe. Masalah uang lampu. Nyoe masalah uang lampu. Uang lampu masalah. Dan masalah uang lampu. Uang lampu masalah dia tadi. Meunyoe bak lôn idéh, tapi ka sirgét bak laén lôn. Meunyoe bak lôn. Nyan aneuk miet nyang ka meutheun uang lampu, geupreh-preh na teungku barô seumeubeuet. Bah ka na teungku barô seumeubeuet, geucok aneuk geuajok bak teungku barô keudéh. Jadi inoe ka hana meurumpok lé teungku ka lakée preh lampu. Geujak teungku blah nyoe, tiga bieh hôi ka. Hana jak beuet lé teungku. Oh, ka jak, ka jak blah idéh. Ka aman. Asai ka karat-karat dilakée uang lampu, nyan ka geupantô-pantô teungku barô lom seumeubeuet. Meunyoe hana lam gampông nyan, meulintô gampông nyang intat. Nyang uang lampu beupreh. Nyang geukheun cuwa iéleumé. Nyan iéleumé model nyan han beureukat. Peureulée beureukat iéleumé jih geutanyoe nyang peurtama tahdzim. Nyan lagée bunoe nyan, seksi menjalankan perintah nyan dengan tulus ikhlas karena takzim kepada pimpinan dayah, bukan karena mengharap sesuatu. Dan adak na harap that hana cit. Meusti lagée bak lôn tadi. Seksi bertugas nyan semata-mata karena takzim kepada gurunya. Bukan karena mengharap sesuatu. Meusti karena mengharap, kecewa nyan, hana. Hana. Ikhlas. Insya Allah, meunyoe geutanyoe takzim keu gurée, hana meurumpok jinoe, meurumpok ukeue, keuseunangan dan atra cita-cita nyan geupeutroh lé Allah Subhanahu wa Taala. Pasti troh. Bukan karena pula, ma wasala man wasala, hana sampai kepada atra nyang ka sampai oleh ureuëng nyang ka sampai. Artinya, hana geurumpok predikat ulama, han troh pada tingkatan ulama, ureuëng nyang ka jeuet ulama, kecuali dengan takzim ustaz watée kirém. Jadi, di dayah nyoe jih kan IQ mantong peureulèe geutanyoe. Leubeh rayeuk takzim daripada IQ. Kan IQ mantong. Ureueng carông, tapi ulok-ulok. Carông-carông, ya. Tiga raya geupeugah lé Teungku, kalau habéh geupeugah ka jeuet. Ka geujeuet kheun, bèk jeuet peugah droe, deungoe lôn peugah, nyoe gaya peugah droe. Beutôi? Tapi ulok-ulok. Nyan watèe geuwoe gampông singoh, jipeulok-ulok lé masyarakat. Ulok-ulok nyan hana takzim. Tapi, ureueng bangai, santri nyan bangai that. Watèe kheun lé Teungku, "Al-awamilu fin nahwi mi'atun." Bermula segala awamil dalam kitab nahwu itu 100. Nibak gampông. Dengar tadi. Ka. Sidroe keuh? Tiga. Bermula segala awamil dalam kitab nahwu itu 100. Nibak gampông. Ka. Sidroe keuh? Tiga. Bermula segala awamil dalam kitab nahwu itu 100. Nibak gampông. Lalu. Kheun lom, bermula segala, 10 goe Teungku geukheun keu si santri nyan. Hana ukoe. Tapi cukup ikhlas keu Teungku. Dan satu kebanggaan ramé santri dayah Teungku nyoe saboh kebanggaan. Tapi kon karena kebanggaan ingin dimuliakan, ingin dibesarkan sama orang, ingin disanjung karena banyak murid, kon. Kemuliaan geuh nyan, berarti ileumèe geuh nyan ka tertransfer. Nang kemuliaan. Bangga. Jangan. Gampông. Belum. Bermula mie itu lantong, gampông. Oh, mie nyambung. Mie lantong, kan? Oh. Deh, deh, pun meunoe wame. Tentu nyai gampông. Ha. Kan? Nyan ban ikhlas Teungku, takzim bunoe. Karena takzimlah aneuk nyoe saboh saat singoh akan menjadi orang yang bermanfaat di dalam masyarakat. Droeneuh bèk neutakzim, bèk neupatéh haba lôn malam nyoe. Droeneuh nyang seksi-seksi, bèk neupatéh haba lôn malam nyoe. Bèk neupeubuet aju lagèe tugaih droeneuh aju. Memang mungkin jinoe hana neureumpok rasa tanyoe. Tapi meunyoe sakét até gurèe geutanyoe, teumeureuka geutanyoe. Kadang-kadang ikeubah lé peurumoh teuh. Kan cukôp malèe ikeubah lé peurumoh geutanyoe. Atau geutanyoe teungku peurumoh geutanyoe meu'en cawèe. Kon ngon geutanyoe meu'en cawèe. Ngon ureueng laén. Jih cawèe, meu'en cawèe. Cuba hana tuan kurang lé. Tapi jih cawèe, meu'en cowok. Nyoe kon jih cawèe, meu'en cawèe. Kan malèe nyan. Nyan teumeureuka, geupeugah lam hadis lé Nabi, salah saboh peunyakét teumeureuka, su'ul khatimah watèe geutanyoe meuninggai. Han seulamat iman watèe meuninggai. Droeneuh nyang ka na neucok ileumèe saboh uroe bak barangkasoe, ureueng bak neucok ileumèe nyan gurèe keunan. Neupeutimang gobnyan, neujaga tutoe. Hai, bak jaga tutoe nyan, ke nyan, hana jaga tutoe nyan, tu mana kapu nyan. Ureueng chik kheun ka na, barang kaban nyan.